Witam pięknie, to Zazio, synek z Burowca. Ostatni raz wspominał, jak to było kupa lat nazad, w głębokich latach 50., jak był bajtlem na Burowcu i w Familoku u mojej babki. Kajzek spędził tak piękne lata swojego dzieciństwa. Dzisiaj chciałbym to pociągnąć dalej. Pod koniec lata na Burowiec zajeżdżali furami kapuściorze z naszego pobliskiego Zagłębia Kapuścianego od Przełajki, Bańgowa, Michałkowic, Dąbrówki Wielki i wołali kapusta, kapusta. No i wtedy z każdej rodziny tam ktoś sładził na dół i kupował tyle kapusty, wiele było to potrzebne. Pół cetnora, cetnor, no jak była liczniejsza rodzina, to nawet i 1,5 cetnora. Potem wszyscy, wiecie, my sąsiedzi, no ja był jeszcze wtedy bajtel z tego Familoka u babki, umawiali się na jeden dzień, co by ta kapusta pokrążać. To wtedy my wszyscy sładzili do piwnicy, a tam już była przyryktowana maszynka na kurbla, która chodziła od jednej piwnicy do drugiej. Jedni pokrążali, sztamfowali, maszynka przechodziła dalej. Wiecie, ta atmosfera w tej piwnicy była niezapomniana. W tym gunku była jedna funksla, która jako taką oświetliła ten cały gunek, a ze wszystkich pootwieranych piwnic dochodziło światło, bo tam w każdej piwnicy ktoś urzędował. Wiem, że ta maszynka pożyczali jedni ze sąsiadów od swoich rodziców na Georgu, a to było na pograniczu Dąbrówki i Burowca. Pokrążano kapusta, pod tą maszynkę się podkładało fajno wymytą, emaliowaną miska i z tej miski ta kapusta się sypało bezpośrednio do beczki. I potem trzeba było ta kapusta usztamfować. No tutaj nie była oryginalny, bo na Śląsku to było popularne, sztampowało się przez deptanie. A do tego brali najczęściej swoje cery, młode dziołki. No bo musiały być do tego potrzebne delikatne nóżki, a nie jakieś stare popękane pięty. Ta koziołcha się w doma sadzało na ryczka, myło się jej nogi i potem ojciec brał ją, snosił po słodach do piwnicy i stawiał do beczki i ona potem deptała. No było to trochę komiczne, no ale tak było. Nasza babka, która u nas miała najwięcej do gadania, wolała sztamfowanie drewnianym tuckiem. Mieliśmy taki tucek, taki srogi klocek, tak to górniki nosili ze szychty. Tutaj był wyborowany na wierzchu otwór, nabity sztyl i takim tuckiem fajnie się ta kapusta sztamfowało w beczce. Usztamfowana kapusta przykrywało się fajnymi, odpowiednio przyciętymi deskami i na to stawiało się dość ciężki granitstein. Całą beczka przykrywało się czystą szmatą i owiązywało naokoło sznurą, co by tam do środka co nie wlazło. No a potem to już trzeba było no, czekać, aż się ukisi. No najlepsza ta kapusta, tak ricik przekiszono, to już była jakaś na przełomie listopada, grudnia, a na święta Bożego Narodzenia to była już ricik ukiszono. Pamiętam, że babka rada czasem urozmaicała to trochę i żeby ta kapusta miała nie zawsze biały kolor, dodawała, dokładnie już nie pamiętam, ale albo blaukrautu trochę, a pamiętam, że też przekładała ta kapusta tymi kąskami pokrony ćwikły czerwonej. I ta kapusta nie miała jakiegoś innego smaku, bo tam zawsze te właściwe przyprawy były, ale miała inny kolor. A kwaśnica, jak się znalazło ją do krauzy, to przypominała wino. Wiem, że babka czasami też do środka wkładała 2-3 takie małe główeczki i one się tam kisiły w środku w całości. Jak się potem doszło do tej takiej główki, wyciągło ją, przyniosło do domu, postawiło w kuchni na stole, to ten zapach był nieopisany. To my się widełkami tak ją rozrywali i każdy się tam brał listek do pożuchlania. To by było tyle o kapuście. Podobnie było z kartoflami. Na plac zajeżdżała rolwaga zaprzęgnięta w konie i przywoziła
każdemu tam tyle kartofli wiele zamówił, bo jak Zek wspomniał w ostatnim odcinku, większość chłopów na Burowcu robiła w hucie, to potem w ramach akcji ziemniaczanej, jak się to nazywało, zamawiali się kartofle i one w jednym dniu były przywożone. Wiecie, jaki to był piękny widok, jak ten plac, mam to do dzisiaj przed oczami, wielki plac, a na nim pełno kupek tych kartofli. Potem te kartofle trzeba było obrać i znieść w kiblach do piwnicy. No to czasem się przedłużyło, jak tak ta rolwaga, a potem w późniejszym czasie już auto przyjechało trochę nie z kozi, no to te obieranie się przeciągło do wieczora. To do noc bajki była dodatkową atrakcja, bo to się odbywało przy świeczkach, latarkach, taszlampach albo karbitkach. Jak z każdy miał kartofle w grudze, kapusta w beczce, a na półkach w piwnicy komporty zaprawione, a ci, co mieli świnie, mieli jeszcze zaprawione w krauzach mięso tłuste i leberwurst, no to wtedy ino trzeba było zasypać okienka hasiem i można było czekać na zima. Ja już o tym hasiu, wiecie, o tych okienkach zasypywanych hasiem wspominał nieraz i się mnie pytali niektórzy, jak to było. Ja myślę, że to chyba była popularne to było na Śląsku, bo wiem, że na Burowcu na pewno chłopi to robili i to było dobro izolacja. A słyszał, że na Wymowcu też tak było. To myślę, że kajędzi też. Okienka, które miały czasem murek, przykrywało się miechami papieżanymi albo jutowymi, na to się kładło jakieś deszczułki i na to się sypało hasie. No hasie to wiadomo, poryło się wtedy w piecach, to zamiast w kiblu albo w tej szuflotce spod paleniska, jak się wynosiło zawsze na hasiu, no to się sypało na te okienko. I za pora dni okienko już było dokładnie obsypane i to wodą była richtig fajna izolacja, a zimy w latach 50. jak ja był bajtel, były dość srogie i to było dobre. Pamiętam, że dziadek coś zachorował czy coś i zlecił to mojemu tacie, a mój tata to zaniedbał, no i tak przyszło do zimy i ogienko nie było zasypane. No i potem coś przymroziło minus 25 stopni, no i efekt był taki, że do końca my musieli jeść słodkawe kartofle. To tyle o kapuście, o kartoflach. Postaram się w następnym moim wejściu berać dalej. Dziękuję.